Цӕгат Ирыстоны равзардзысты Мисс Алания 2010. Конкурс ацӕудзӕн фыццӕгӕм ноябры. Бацархайдзӕн дзы 15 чызджы. Сӕ тыхтӕ ӕвзардзысты ӕртӕ хуызы фӕлварӕны. Хъуамӕ канд рӕсугъд цӕсгомӕй жюрийы уӕнгты дисы ма бафтауой, фӕлӕ ма зондӕй ӕмӕ адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕй дӕр. Курдиатджын чызджытимӕ ныртӕккӕ кусынц стилисттӕ, хореографтӕ ӕмӕ психологтӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Ацы чызджытӕ ныр мӕй дӕргъы сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц цымыдисаг конкурсмӕ. Йӕ уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ алы бон дӕр сӕхиуыл бӕстонӕй архайой, цӕмӕй фидӕны ацы къабазы кусынмӕ сарӕхсой. Чызджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ рагӕй фӕндыдис сӕ аив фӕлыст ӕмӕ рӕсугъд бакастӕй адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕнын. Ныр сын уыцы фадат фӕзындис. Ныртӕккӕ семӕ сӕрмагондӕй кусы психолог. Уый сын амоны, конкурсы сӕ цы бахъӕудзӕн, уый. Ацы конкурсы мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уый тыххӕй мӕ ну, фӕндыди мӕ, цӕмӕй бирӕ цыдӕртӕ базыдтаин. Мисс Аланийы конкурсы аразджытӕ ацы ӕркаст расидтысты сӕрды. Уӕд сӕм фӕзындис хъуыды, цӕмӕй нӕ республикӕйы чызджытӕ ахӕм цымыдисаг ерысы бацархайой, уый тыххӕй. Сарӕзтой кастинг, уым равзӕрстой 15 чызджы. Сӕйраг домӕн уыд рӕсугъд ӕмӕ аив бакаст. Уыимӕ ма хъуамӕ иттӕг хорз зыдтаиккой ирон культурӕ ӕмӕ традицитӕ. Фыццӕгӕм октябрӕй абонмӕ мах ахызтыстӕм цалдӕр къӕпхӕны сӕрты. Мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр уый фӕцыдис, ӕмӕ нӕ хӕхтӕ кӕй федтам, ӕрдзы рӕсугъддзинад банкъардтам. Уыдыстӕм парк атмосферӕйы, кӕрӕдзийы хуыздӕр базыдтам, уыимӕ ма бацӕттӕ кодтон ирон хӕринӕгтӕ дӕр. Ацы чызджытӕн бацӕттӕ кодтой бирӕ алыхуызон цымыдисаг мадзӕлттӕ ӕмӕ ерыстӕ. Аразджытӕн сӕйрагдӕр у, цӕмӕй чызджытӕн раргом кӕной сӕ удыхъӕд ӕмӕ ма сын уыимӕ фидӕны ӕхсӕнады сӕхи ӕнцондӕр дарын куыд уа, уый. Уымӕй уӕлдай сын арӕзт ӕрцыдысты дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ дӕр. Базонгӕ сӕ кодтой ног технологион фӕрӕзтимӕ ӕмӕ ма сахуыр сты чъиритӕ кӕнын дӕр. Уыимӕ базыдтой ирон кафты сусӕгдзинӕдтӕ дӕр. Мах рагӕй фӕндыдис ахӕм конкурс саразын. Уымӕй размӕ 2010 азы дӕр ма уыд ахӕм ерыс. Фӕлӕ мах расидтыстӕм, цӕмӕй ногӕй адӕмӕн рӕсугъддзинад балӕвар кӕнӕм. Нӕхи бацӕттӕ кодтам, ӕмӕ нӕ уырны, адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн, уый. Конкурсы аразджытӕ цӕттӕ сты сӕ чысыл фӕлтӕрддзинад адӕмы рӕгъмӕ рахӕссынмӕ. Ныронг бакуыстой бирӕ алыхуызон хӕслӕвӕрдтыл. Ӕрӕджы та ацы ерысты цы чызджыты архайынц, уыдон бабӕрӕг кодтой нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Уым чызджытӕ кӕрӕдзийы хуыздӕр базыдтой. Фыццӕгӕм ноябры конкурс Мисс Алания-йы жюрийы уӕнгтӕ хатдзӕгтӕ скӕндзысты чызджыты цӕттӕдзинадӕн. Мадзаларазджытӕ нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй уӕлахиздзау нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр чызджытӕй иумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цымыдисаг ӕмӕ ӕхсызгон лӕвӕрттӕ. Уӕлахиздзау фидӕны кусдзӕн моделӕй, уӕдӕ иннӕ аразджытӕ та схорзӕхджын кӕндзысты кады гӕххӕттытӕй. Къутӕрты Айдӕсуанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.